Кӑҫалтан республикӑри шкулсенче вӗри апатпа тивӗҫтерессине ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Ҫак тивӗҫе халӗ вӗренӳ учрежденисене мар, тӗрлӗ пӗрлешӗве шанса панӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Атайкассинчи пӗлӳ ҫуртӗнче ку енӗпе лару-тӑру мӗнле пулнипе вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Лукшин паллашрӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ шкулти апатпа кӑмӑллӑ-и Оксана Верликова каласа кӑтартать. Эпир килнӗ кунхине ачасем валли купӑста яшки, ҫӗрулми нимӗрӗпе пулӑ катлечӗ, хӗрлӗ кӑшман салачӗ, компот хатӗрленӗччӗ. Чи малтан столовӑйне кӗҫӗн классем кӗпӗрленсе килчӗҫ. Вӗсем апата кӑмӑлласах ҫирӗҫ, чашӑк-тирӗк шӑкӑртатни ҫеҫ илтӗнсе тӑчӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Шупашкар тӑрӑхӗнчи 23 шкулпа вунӑ ача садӗнчи ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерессишӗн Атлашевская агрофирма яваплӑ. Атлашевская агрофирма вӑл 15 ҫул ытла уже апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Питӗ ачасемпе паян калаҫрӑмӑр. Тутлӑ теҫҫӗ. Питӗ паха апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫ. Чи пахалӑхӗнчен илсен кунта продукцине халӑхран илеҫҫӗ. Кунта хамӑр Чӑваш Республикинче туса ӳстернӗ пахча ҫимӗҫсене, выльӑх-чӗрлӗх аш-какайне илеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та шкул ачисем валли апачӗн пахалӑхӗ ҫӗкленсе пырать. Атайкасси шкулне нумай пулмасть тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫуртӑн сӑн-сӑпачӗпе пӗрлех столовӑйӗ те палӑрмаллах улшӑннӑ. Кунта халь ҫутӑ та хӑтлӑ, тӗрлӗ тӗслӗ ҫӗнӗ те меллӗ сӗтел-пукан кӑмӑла ҫӗклет. Ку шкула вӗренме юнашарти ялсенчен чылай ача ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсене икӗ хутчен апатлантараҫҫӗ, ирхине тата кӑнтӑрла. Иркӳлӗм, паллах, менюра сӗтпе пӗҫернӗ пӑтӑ яланах пур. Кӑнтӑрла вара вӗри те техӗмлӗ яшкапа иккӗмӗш апат. Пирӗн шкулта кашни кун икҫӗр-икҫӗр вунӑ ача вӗри апат ҫиеҫҫӗ. Вӗсен технологӗ вунӑ кунлӑ меню хатӗрлет. Ҫав менюра вӑхӑта кура, калорийӗсене кура, ачасен кӑмӑлне кура хатӗрлет. Виҫӗ столовӑй работникӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ повар тата пӗр кухня работникӗ. Шкулта тӑватӑ ачаран тӑракан ревизорро ушкӑн та пур. Вӗсем столовӑйӗнче сӗтел-пукана, савӑт-сапана, апат пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗренекенсем пур енчен те кӑмӑллӑ пулнине пытармарӗҫ. Эпир шкулти ревизор ушкӑнра тӑратпӑр. Шкул столовӑйне те тӗрӗслетпӗр. Пирӗн поварсем питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Эпӗ ытларах борщ, рис тата котлет юрататӑп. Ашшӗ-амӑшӗ те ҫӗнӗлӗхе ырласа йышӑннӑ. Надежда Григорьевӑн ывӑлӗ тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Вӑл шкул столовӑйӗнче кӑмӑлласах ҫинӗшӗн чунтан хӗпӗртет амӑшӗ. Питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ тет. Пӗрремӗш пур обедра, иккӗмӗш пур тата тутлӑ перекуссем параҫҫӗ, фрукты параҫҫӗ, соксем параҫҫӗ. Хам амӑш, мана та килӗшет ӗнтӗ. Хӑҫан ман ача тутӑ вӑл, хырӑмӗ тутӑ пулсан шутлама та лайӑх, вӗренме те лайӑх вӗренет. Тата витаминсемпе ҫителӗклӗ пулаҫҫӗ. Хӑнасем те кунта хатӗрлекен вӗри апата астивсе пӑхрӗҫ. Вӑл чӑнласах та техӗмлӗ те тутлӑ пулнине пиллӗк паллӑ лартса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.